Herzlich willkommen bei ICF Sunday Night auf YouTube. Oh. Es ist uns eine Ehre, können, in dein Leben hinein unsere Messages zu geben. Jesus, glaube ich auch, kann das immer wieder auch nutzen, um ganz gezielt in all dem, was gesagt wird, Sachen rauszupicken, die genau speziell für dich sind und dich ermutigen und dich beschenken und dich inspirieren. Möge Gott das jetzt in deinem Leben tun. Go to Mark chapter 5. Wir gehen jetzt in Markus Kapitel 5 zusammen. While you're going to Mark chapter 5, Und während ihr das aufmacht in eurer Bibel, I have a friend here from India. Ich habe einen Kollegen da von Indien, It's a small world. Eine kleine Welt. Somehow we both ended up in Zurich on the same weekend. Irgendwie sind wir am gleichen Wochenende in Zürich gelandet. So, an American's preaching in Zurich, Ein Amerikaner predigt in Zürich an Indian's preaching in Zurich. Und jemand von Indien predigt auch in And Zürich. so he preached this morning and then came to hang out tonight. Und er hat heute Morgen gepredigt und ist jetzt bei mir. Und This is Steve Potta. Can you welcome Steve? Das ist Let him Steve know you Potta. Love him. Love you, bro. Proud of you. All right. I'm going to read in English. Er wird jetzt in Englisch lesen und ihr könnt auf Deutsch mitlesen. Follow along on the screen. I feel like we're really vibing. Yeah. We're really connecting. A woman in the crowd had suffered 12 years with constant bleeding. She had suffered a great deal from many doctors, and over the years, she had spent everything she had to pay them, but she had gotten no better. In fact, she had gotten worse. But she had heard about Jesus, so she came up behind him through the crowd and touched his robe, for she thought, she said to herself, "If I can touch his robe, I will be healed." And immediately the bleeding stopped, and she could feel in her body that she had been healed of her terrible condition. Jesus realized at once that healing power had gone out from him, so he turned around in the crowd and asked, "Who touched my robe?" His disciples said to him, "Look at this crowd pressing around you. How can you ask who touched me?" But he kept on looking around to see who had done it. Then the frightened woman, trembling at the realization of what had happened to her, came and fell to her knees in front of him and told him what she had done. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace. Your suffering is over." Can you say amen Könnt to ihr the Amen word of sagen? God? I want to talk tonight about how to receive from God. Ich möchte heute darüber reden, wie man von Gott empfangen kann. How to receive from God. Wie man von Gott empfangen kann. I want you to put your hands out like this as we pray, Ich möchte, dass ihr eure Hände so just ausstreckt. as a posture that we want to receive tonight. Als eine Haltung, dass wir heute wollen empfangen von Gott. Father, in Jesus' name, Vater, im Namen Jesus we open our hearts öffnen wir unser Herzen to your word, zu deinem Wort. and we pray that you would speak to us. Und wir beten, dass du zu uns sprechen wirst. Mark us by your presence. Zeig uns einfach deine Gegenwart. Mark us by a defining word. Und zeig uns einfach ein wichtiges Wort. We believe we'll never be the same again. Wir glauben fest, dass wir nicht gleich werden bleiben. In Jesus' name. In Jesu Namen. Amen. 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 So for 12 years, this woman suffered. Also 12 Jahre lang hat die Frau gelitten. I think for most of us, we can't really relate with that. Ich glaube, die meisten von uns können das nicht nachvollziehen. Battling with an illness for that long. Most of us have never done that. Dass wir so lange mit einer Krankheit kämpfen, das haben die meisten von uns nicht erlebt. But I think most of us can relate with fighting something that we thought we would have victory over by now. Aber ich glaube, die meisten von uns können mit dem nachvollziehen, dass du für etwas gekämpft hast, wo du gelernt hast, dass du bis jetzt endlich mal würdest siegen. Maybe you prayed a prayer like this: "God, I'll never do that again. Vielleicht hast du so etwas gebetet: "Gott, das werde ich nie mehr machen. This is it. Das ist das letzte Mal. That part of my life is over. Das Teil von meinem Leben ist jetzt fertig. Never again, Lord." Nie mehr, Gott." And you believe it. Und du hast es auch geglaubt. And then the next day, Und dann am nächsten Tag, oops. Upsla. And you're surprised Und du bist selber überrascht, by your weakness, dass du so schwach by your bist. mistakes, Dass du Fehler by machst what you've done. von dem, was du gemacht hast. And I want to tell you something. Und ich möchte dir etwas sagen. There is freedom available for you. Freiheit ist parat für dich. There is restoration available for you. Wiederherstellung ist auch parat für dich. We do serve the God of miracles, Wir dienen dem Gott vom Wunder, the God of freedom, Der Gott von der Freiheit. The God of breakthrough, Der Gott, der Durchbruch bringt. The God of signs and wonders. Der Gott von Zeichen und Wunder. And I want you to begin to believe right now that God can do something amazing in your life. Und ich möchte, dass du jetzt wieder anfängst glauben, dass Gott etwas Geniales in deinem Leben kann machen kann. Maybe it is a healing. Vielleicht ist es Heilung. Maybe it's a sin that you've struggled with, Vielleicht ist es eine Sünde, wo du immer wieder mit der Mühe hast. A stronghold, a belief system that you can't get free from. Irgendein Glaubenssystem, wo du nicht befreit werden kannst. Because when Jesus did this for this woman, Weil wo Jesus das für die Frau gemacht hat, he is showing us a picture of what he'll do for us. Zeigt er uns ein Bild, was er für uns machen wird. If God has ever done anything for anyone, Wenn Gott jemals irgendetwas für jemanden gemacht hat, he'll do it for you. Dann wird er es auch für dich machen. Because he doesn't have favorites. Weil er hat kein Kind, das er mehr liebt. The promises of God are not yes and no, Die Verheißungen von Gott sind nicht Ja und Nein. They're yes and amen. Sie sind Ja und Amen. And see, she had three problems. Also die Frau hat drei Probleme gehabt. She had a sickness problem. Sie ist krank gewesen. She was sick in her body, Sie ist im Körper krank gewesen. Hemorrhaging on the inside Sie ist von innen aus am Bluten gewesen. That was causing bleeding. Und das hat zu einer Blutung gebracht. She had a financial problem. Sie hat finanzielle Probleme gehabt. She had spent all of her money. Sie hat all ihr Geld ausgegeben gehabt. And she had a God problem. Und sie hat auch ein Gottproblem gehabt. Because in those days, Denn damals, if you were sick, wenn du krank gewesen bist, people believed that you were cursed by God and God was against you. Haben Leute geglaubt, dass du von Gott verflucht worden bist und dass Gott gegen dich Now, war. That wasn't true, but that's what she believed. Das ist nicht Wahrheit gewesen, aber das hat sie natürlich geglaubt. So she was dealing with sickness, Also hat sie Krankheit gehabt, poverty, Armut and shame. Und Scham. And if I asked who needs a miracle tonight, Und wenn ich jetzt fragen würde, wer braucht ein Wunder, most people would need a miracle in one of those three areas. Brauchten die meisten Leute ein Wunder in einer von diesen drei And what Gebieten. Jesus did for her, Und was Jesus für sie gemacht hat, he can do for you. kann er auch für dich machen. And I want you to believe that Und tonight. ich möchte ganz fest, dass du das glaubst. But in order to receive from God, Aber damit wir von Gott können empfangen now let me stop here for a second. Und jetzt möchte ich dich da When stoppen. I say receive from God, I don't mean just right here, right now. Wenn ich von Gott sage, von Gott empfangen, meine ich nicht jetzt gerade in dem Moment, jetzt da. I mean how to live your life in a receiving posture. Ich meine, wie du dein Leben leben kannst in einer Handlung von Annehmen, von Empfangen. Not earning, Nicht, dass du es verdienst, not trying, nicht beim Probieren, not achieving, nicht, dass du etwas machst, not twisting God's arm, nicht, dass du Gottes Arm so drüllst, but receiving. Aber beim Empfangen. This is where God wants us. Gott möchte, dass wir da hinkommen. And I've learned something from this text, Und ich habe aus dem Text etwas gelernt. Something God taught me years ago. Etwas, was Gott mir vor Jahren gelernt hat. And I'm just going to give it to you tonight. Und ich möchte es euch einfach weitergeben. And if you will put this into practice, Und wenn du das üben wirst und your brauchen life wirst, will begin to change dann wird dein Leben sich verändern. Because it's going to put you in a position to receive Weil es dich in eine Position wird stellen, wo du kannst empfangen. In every area of your life. In jedem Bereich von deinem So, Leben. firstly, Also erstens, you must, number one, listen up. Du musst nach oben hören. Listen up. Also raufhören. She heard about Jesus. Sie hat von Jesus gehört. For 12 years, all she's heard is bad news, 12 Jahre lang hat sie eigentlich nur schlechte Nachrichten gehört. Sickness. Krankheit. The doctors don't know what to do. Die Ärzte haben keine Ahnung, was sie machen sollten. She's run out of money. Sie hat kein Geld mehr. She's unclean. Sie ist unrein. But now she begins to hear something new. Aber jetzt fängt sie etwas Neues zu hören. This is why church is so important Und darum ist Kirche so wichtig. Because you never know Weil du weißt es nie. When you're going to hear one phrase, Wenn du irgendwann einen Satz hören wirst, one verse, ein Vers, one lyric of a song, ein Satz aus einem Lied, one prayer from a friend, ein Gebet von einem Kollegen oder Kollegin, one testimony on the screen ein Zeugnis da auf dem Leinwand, that will unlock faith in you. Wo einfach Glauben losmachen wird in dir. Because that's what happens for her. Weil das ist genau das, was bei ihr She hears passiert. About Jesus. Sie hört von Jesus, All right, in the Greek language also im Griechischen, that this was written in, und das ist in Griechisch geschrieben gewesen, here's how this phrase would sound. So würde es etwa tönen. She heard the things surrounding Jesus, Sie hat alle Sachen gehört, die um Jesus passiert sind. The things concerning Jesus. Alles, was mit Jesus zu tun gehabt hat. So she would have been hearing things like this around town. Also sie wird so Sachen gehört haben bei ihr in der Stadt. I'm healed. Ich bin geheilt. I'm forgiven. Ich bin vergeben. I can see. Ich habe wieder gesehen. My child is alive. Mein Kind ist wieder lebendig. God has done a miracle. Gott hat ein Wunder da. We've never heard teaching like this. Wir haben noch nie so eine Predigt gehört. She began to hear something new. Sie hat etwas Neues gehört. She began to hear something good. Sie hat etwas Gutes gehört. And when this happens, Und wenn das a passiert, seed of faith is birthed in her heart. dann ist ein Samen von Glauben, der in ihrem Herzen eingepflanzt worden ist. So if you're a church person in here, Also wenn du jemand bist, der in die Kirche geht, I'm about to give you a scripture. Ich möchte dir einen Bibelvers vorlesen Do not roll your eyes at me. Und roll deine Augen nicht in dem Because as soon Moment. as I say it, Weil sobald ich es aussage, you're going to go, "I already know that one. wirst du sagen, ah, das kenne ich ja schon. Give me something deep. Gib mir doch etwas Tiefes. Where's the rabbi from this weekend?" Wo ist der Rabbi von dem Wochenende? The rabbi's back in America. You got me. Er ist schon wieder in den USA, du hast mich jetzt. Don't skip this verse. Und lies nicht über den Bibelvers. Romans 10:17. In Römer 10, 17. Faith Glaube comes by hearing. kommt durchs Hören. Oh, I know that. Ah, das weiß ich doch. I don't know. Ich weiß nicht. I thought I knew that. Ich habe gemeint, das wüsste ich auch. I knew it here. Ich habe es da gewusst, I didn't know it here. Aber nicht da. Faith comes by hearing, Glaube kommt durchs Hören and hearing und das Hören by the word of God. kommt durch Gottes Wort. Okay, don't skip this. Also, tun Sie nicht überfliegen. The Apostle Paul Apostel Paulus just told us the source of faith, hat uns einfach ganz klar gezeigt, wo der Ursprung von Glauben ist. The genesis of faith, Der Ursprung, the beginning of faith, Anfang von the Glauben, avenue of faith, die Straße von Glauben, where faith comes from. Dort, wo Glauben herkommt. And it doesn't come from you, Und es kommt nicht von dir, and it doesn't come from me. Es kommt auch nicht von mir. This means, Das bedeutet, please don't miss this, verpasst den Punkt because nicht, it's my whole sermon. Weil das ist meine ganze Predigt. I have one sentence Ich habe einen Satz. that I'm stretching for 30 minutes Und das tue ich 30 Minuten lang mit because euch I've got one anschauen. thought that I want you to get. Weil ich habe einen Gedanken, den ich will, dass ihr checkt. You are not the source of your own faith. Du bist nicht der Ursprung von deinem eigenen You Glauben. cannot manufacture faith. Du kannst deinen Glauben nicht herstellen. You can't create faith. Du kannst Glauben nicht kreieren. Faith comes from God. Glauben kommt von Gott. Faith comes from the Word of God. Glauben kommt vom Wort Gottes. This is a big deal Und das ist etwas Wichtiges. because we think Denn wir if I denken, sing loud enough, wenn ich doch laut genug singe, if I lift my hands high enough, wenn ich meine Hände doch genug hochverstrecke, if I get my face where I look like I'm in pain, ah, wenn ich mein Gesicht so verziehe, dass es aussieht, wie wenn es holy, richtig schmerzt. Holy, and I do this Und ich thing, bewege meinen Kopf auch noch dabei. if I jump high enough, Wenn ich hoch genug springe, if I give enough money, wenn ich genug Geld gebe, if I get enough goosebumps, wenn ich genug Hühnerhaut if I bekomme, cry enough tears, wenn ich doch genug weine, I'll have faith. Dann habe ich Glauben. You can't create faith. Aber du kannst Glauben nicht kreieren. If you could, Wenn du das könntest, you wouldn't need God. Dann bräuchtest du Gott doch nicht. This is a big deal. It's a big deal. Und das ist wirklich etwas Wichtiges. Because we try to manufacture faith. Denn wir versuchen, Glauben I'm herzustellen. gonna work on my faith. I'm gonna build my faith. Ich werde meinen Glauben schaffen dran. I'm Und gonna ich get me baue es some auf. faith. Ich gehe jetzt ein bisschen Glauben holen. And then I'm gonna run up to God and show my faith. Und dann gehe ich zu Gott und ich werde ihm meinen Glauben zeigen. But I can't even do that. Aber das But kann ich gar He nicht is my machen. source of faith. Er ist doch der Ursprung von meinem Glauben. But Jabin, it's impossible to please God without faith. Aber Jabin, es ist doch unmöglich, Gott zu gefallen ohne Glauben. So I gotta go to God Also darum muss ich zu Gott gehen, to get faith damit ich Glauben kann bekommen and to let God know und Gott sagen, I can't do this without Him. dass ich es nicht alleine machen kann. And that's what pleases Him. Und das gefällt ihm. What pleases God is not my strength, Was Gott gefällt, ist nicht meine Kraft, it's actually my weakness. Es ist meine Schwäche. And every parent knows this. Und jeder Elternteil weiß If you're not a das. parent, you may not understand this. Wenn du nicht selber Elternteil bist, vielleicht verstehst But du if you're a es nicht. parent, Aber wenn du you Vater oder love Mutter to take bist, care of your kids. Liebst du es, auf deine You Kinder love it. aufzupassen. Du You love liebst to es. feed 'em. Du liebst es, ihnen zu You essen love to geben. provide. Du liebst es, ihnen You love vorsorgen. to pay for Du things. liebst es, für sie Sachen zu You love zahlen. to protect. Du liebst es, sie zu schützen. And you would not want your little child to take that from you. Und du willst nicht, dass dein kleines Kind das von dir It's what wegnimmt. pleases you. Es ist das, was dir Gefallen macht. My daughter has a couple of dollar bills. Meine Tochter hat ein paar Dollarscheine. She has no idea what money is. Sie hat noch keine Ahnung, was Geld ist. She's 6, Sie ist 6-jährig. But she always keeps her backpack with her. Aber sie hat immer einen Rucksack dabei. She calls it a pack, not a Und backpack. sie kann es immer noch nicht richtig aussprechen. And so we'll go to Target or Walmart or a different store, Also gehen wir in irgendeinen Laden in den USA and we'll get to the checkout, und wir gehen dann zur Kasse. And it'll be $150. Es ist so 150 Dollar. And she'll pull out a dollar. "Let me pay." Und sie zieht 1 Dollar raus und sagt: "Ich zahle es doch." It's cute, Es ist herzig. But even if she had it, Aber auch wenn sie das Geld hätte, I've got so much more than her. Ich habe so viel mehr wie sie. And I actually love to provide for her. Und ich liebe es, für sie zu versorgen. What pleases me Was mir gefällt, is not her $1 bill. ist nicht der 1 Franken oder 1 Dollar, It's her was sie hat. insufficiency. Es ist einfach, dass sie nicht genug hat. It's her weakness that I love. Es ist ihre Schwäche, die ich liebe. That's what I'm drawn to. Das ist das, was mich zu ihr Because I love to anzieht. Care for her and protect her and provide for her. Weil ich es liebe, für sie zu sorgen und für sie aufzupassen. And how foolish would she be to go, "Dad, I don't need your help." Und wie dumm wäre sie, wenn sie sagen würde: "Gott, You've done too ich brauche much deine for Hilfe me. nicht. Du hast so viel für mich schon gemacht. I'm going to start taking care of myself." Ich passe jetzt auf mich selber auf." I'm going to go, "Sis," Ich würde ihr sagen: I call her "Sis." Sis. Ich nenne sie Sis. "You're 6. Du bist 6-jährig. You can't take care of Du yourself. kannst nicht auf dich selber aufpassen. And why would you anyway? Und warum würdest du das sowieso wollen machen? You got me." Du hast ja mich. Listen to me, Christians. Also Listen to me, Christen, bro. Lass zu. Listen to me, sis. You got a heavenly Father Du hast einen himmlischen Vater. who wants to take care of you. Und er will auf dich That's aufpassen. faith. Und das ist Faith Glaube. is not your strength, faith is your weakness. Glaube ist nicht deine Stärke, sondern deine Faith is Schwäche. giving God, "You're not enough." Glaube ist, dass du kommst zu Gott und sagst: "Du bist nicht genug." Faith has a source, Glaube hat einen Ursprung. And it's the Word of God. Und das ist Gottes Wort. This means Und das bedeutet, that anything that we call faith dass alles, was wir Glauben nennen, that is not founded on the Word of God wo nicht basierend ist auf das Wort, Gottes Wort, is not faith. ist nicht Glaube. It might be emotion, Es kann Emotionen sein, it might be sincere, es kann sogar ernsthaft gemeint sein. it might come with goosebumps, Es kommt vielleicht mit Hühnerhaut, it might come with tears, es kann sogar mit Tränen kommen, but it's not faith. Aber es ist nicht Glaube. This is a big deal Das ist etwas sehr Wichtiges. Because a lot of you think you need more faith. Weil viele da drinnen denken, die brauchen "If I mehr just had more Glauben. faith, I could be free. Wenn ich einfach ein bisschen mehr Glauben If I hätte, dann just had könnte more ich frei faith, I sein. could break that addiction. Wenn ich einfach mehr Glauben hätte, dann könnte ich den Sucht If I just durchbrechen. had more faith, I wouldn't deal with this anxiety." Wenn ich ein bisschen mehr Glauben, dann hätte ich die Angst nicht. That's not the message of Jesus. Aber das ist nicht die Nachricht von The Jesus. message of Jesus is, "You see that big mountain?" Jesus sagt: "Siehst du den grossen Berg da?" Yeah. Ja. "It's bigger than you." Es Yeah. ist grösser als du, ja. Yeah. You know how much faith you need to move that big mountain? Weißt du, wie viel Glauben du brauchst, How um much? das Like zu a bewegen? mountain of faith? So ein No. Berg Glauben? Nein, A mustard seed. ein Senfkorn. So you don't need a lot of faith. Also du brauchst nicht You viel just need some Glauben. faith. Du brauchst einfach ein bisschen Glauben. And I think the reason why we don't walk in what God has for us Und ich glaube, der Grund, warum wir nicht mit dem laufen, was Gott für uns parat hat, is because we have desire, ist, weil wir Willen haben, but not faith. aber kein Glauben. Okay, let me go one step further. Also ich gehe jetzt einen Schritt weiter. This is the woman's testimony for 12 years. Das ist die Zeugnis von dieser Frau 12 Jahre She lang. wanted to get better, Sie hat wollen besser werden, but only grew worse. Aber es ist immer noch schlechter geworden. Let me be honest with you. Ich möchte ganz ehrlich mit euch sein. A lot of my Christian life In meinem christlichen Leben was that testimony. hat es genau so ausgesehen, so ein Zeugnis. I did not lack desire. Es ist nicht, dass ich keinen Willen I didn't hatte. lack zeal, Es ist nicht, dass ich kein Durchhalt, passion, Passion, fire. Leidenschaft hatte, Feuer hatte. Whatever, all of Was it. auch I immer. Ich love hatte it all. alles gehabt. Ich liebe auch alles. I could pray loud. Ich kann richtig laut können I beten. could pray in tongues like a machine gun. Ich kann können in Zungen sprechen, genau so wie ein Maschinengewehr. You're not going to do the machine gun? No, Okay, I'll it's leave the okay. machine gun. It was a test. It was a test. Oh, sorry, I didn't pass. I looked the part. Und es hat alles gut ausgesehen, was ich gemacht habe. I wanted to get better, Ich wollte besser werden, but I only grew worse. aber ich bin noch schlechter geworden. I wanted to forgive, Ich wollte vergeben, but I was bitter. aber ich bin bitter. I wanted to be free, Ich wollte freigesetzt but I was werden, bound. aber ich bin gebunden worden, gefesselt gewesen. Because my faith was in my effort. Weil mein Glaube ist abhängig gewesen von dem, was ich machen konnte. And I was trying to create faith with desire. Und ich wollte Glauben schaffen durch meinen Willen. But faith has a source, Aber Glaube hat eine Herkunft. And it's not me, Und ich bin's nicht. It's God. Es ist Gott. And I was trying to please God Und ich habe versucht, Gott zu gefallen, without God. Ohne Gott. But the Christian life Aber das christliche Leben is impossible ist unmöglich without Christ. Ohne Christus. Have y'all ever read your Bible? Habt ihr schon mal in der Bibel gelesen? Forgive your enemies. Oh, next. Vergib deine Feinde. Oh, nächste Seite. Bless those who curse you. Nah, next. Segne die, die dich fluchen. Nein, nächste Seite. Over here. Tithe. Gib deine Zehnte. Let's go to the new covenant. Gehen wir jetzt zum neuen Bund. Flee sexual immorality. Renn weg von sexueller Immoralität. Where's those love scriptures? Where are those do not judge scriptures? Wo sind die Liebe-Vers oder die Vers, wo steht, du solltest nicht richten? You should read this Du solltest das lesen and you should throw your hands up and give up. Und du solltest deine Hände in den Himmel werfen und sie einfach aufgeben. And go, "I can't do that." Sagen, das kann ich nicht machen. And God goes, "I know." Und Gott sagt, ich weiß. That's kind of the point. Das ist um das geht Because if you genau. could do it, Weil wenn du es machen you wouldn't könntest, need me. Dann bräuchtest du mich gar nicht. But if you have faith in the power of God Aber wenn du Glauben in Kraft Gottes hast and you come to the word to receive instead of to try. Und du zum Wort kommst zum Empfangen und nicht zum Probieren, Now, what was impossible dadurch wird das, was unmöglich war, becomes possible. wird möglich. And now you can forgive. Und jetzt kannst du vergeben. You can love. Du kannst lieben. You can be free Du kannst frei sein, because you're not going to yourself. Weil du nicht durch dich selber schaust. You're trusting Jesus. Du vertraust in Gott, in Jesus. Okay, so I got to listen up. Also, wir müssen jetzt zuhören. Number two, Nummer zwei. I have to think right. Ich muss richtig denken. She thought to herself, Sie hat nachgedacht. Or she said to herself. Oder sie hat zu sich selber gesagt. She starts having an inner dialogue. Sie hat so einen inneren Dialog. We all do that. Wir machen das alle. Only crazy people don't talk to themselves. Nur ganz verrückte Leute reden nicht zu sich selber. Y'all are talking to yourself right now. Ihr alle redet zu euch selber im Moment. When's this guy gonna be done? Wann wird er jetzt endlich fertig? I should have got a coffee. Ich hätte vorher einen Kaffee sollen Where are we trinken. going to dinner? Oder geht's Nachtessen? I got a big week. Ich habe eine grosse Woche vor mir. We're all talking to ourselves. Wir reden alle zu uns selber. Watch this. Aber schau mal da. Her thinking changed Wie sie gedacht hat, hat sich verändert. When her hearing changed. Wo wie sie gelost hat, sich verändert hat. And your thinking Und and your speaking dein Denken und dein Reden is the product ist das Produkt of your hearing. Von dem, was du hörst. And some of you are trying to correct bad thinking. Und einige von euch wollen eure schlechten Gedanken Or bad korrigieren speaking. Oder schlechtes Reden korrigieren. But you haven't corrected your hearing. Aber du hast das Hören noch nicht korrigiert. So you watch the same things and listen to the same things Also du hörst und schaust genau die gleichen Sachen wie vorher. and do all the same Und things du machst alles gleich wie vorher. and then wonder why you're not thinking better. Und dann fragst du dich, warum du nicht besser kannst You have to denken. change this. Du musst das ändern. And whatever you're listening to the most right now Und was immer du jetzt am meisten am Hören bist, will become your dominant thought das wird dein Hauptgedanke sein and your dominant language. und deine Hauptsprache. In America, we say it like this: In den USA sagen wir es so: You are what you eat. Du bist, was du isst. We say things like this: You can't hide a bad diet. Wir sagen auch, du kannst nicht eine schlechte Diät verstecken. The healthy people tell me this Gesunde Leute sagen mir das amix, because they see me work out on my Instagram, weil sie sehen auf meinem Instagram, wie ich da am Fitten bin. But then they tell me this: Aber dann sagen sie mir das. You can't outwork a bad diet. Du kannst nicht eine schlechte Diät fitten. You're doing the squats, Wenn du da am Squats machen bist Push-ups, oder Push-Ups, on the treadmill, wenn du am Rennen can't bist, lose weight du kannst nicht Gewicht because I abverlieren, can't outwork a bad diet. weil ich einfach eine schlechte Diät nicht kann Ein Fitter. Here's another thing healthy people say: Und etwas anderes, was gesunde Leute sagen, ist, Abs start in the kitchen. Wenn man einen Sixpack will haben, das fängt in der Küche an. Don't you just hate those people? Hassest du nicht einfach die Leute? Okay, now I know this is true Also ich weiß, es ist auch wahr. Because while I've been in Zurich, Weil, als ich jetzt hier in I've Zürich been bin, fighting jet lag by walking. Habe ich meinen Jetlag versucht zu überwinden, indem dass ich viel bin gelaufen. So every day I've walked about 7 miles a day. Also jeden Tag ist das so 7 Miles, etwa 10 Kilometer What is that? gelaufen. About 10 kilometers. 10 kilometers. Ja. Thank you. Ja. Who said that? You're awesome. Free coffee out in the bar after. Also gratis Kaffee draussen. Pay for that. Und zahl You're the dafür. Guy who was licking your lips. Yeah, you can pay for the coffee. Okay. Anybody see that on the video? I was like, "Whoa!" Jemand das gesehen? Jesus. Cool. Okay, free coffee. Also gratis Kaffee für dich. But Aber I'm eating more chocolate than I'm walking. Ich esse mehr Schoki, wenn ich am Laufen I bin. can't stop. Ich kann einfach nicht aufhören. I'm looking at my Apple Watch. Ich schaue auf meine Apple Watch. 3,000 calories. 3000 2,000 Kalorien. calories. 2000 4,000 4000 calories. Kalorien. 7 miles. 7 Miles, also 10 Kilometer. And I'm all bloated. I can't even get my rings on. I'm Aber like, ich bin richtig geschwollen und My kann meine pants are Ringe nicht mehr. tight. Meine Hosen sind eng. Because I can't outwork a bad diet. Weil ich einfach eine schlechte Diät nicht kann entfitten. The chocolate is outweighing the walking. Schoki ist mehr da wie das Laufen. And we do it in God's house. Und das machen wir auch da im Haus We come Gottes. into church. Wir kommen in die Kirche And we work out. Und wir tun Jesus! da fitten, indem wir Jesus. Wir gehen Zehnten. Serve. Wir dienen. And then we go out for 6 days. Und dann gehen wir 6 Tage draussen. Culture, Kultur, what everybody else is doing, alles, was andere what everybody machen, else is thinking, was alle anderen how everyone denken, else is talking. Wie alle anderen schwätzen. And we go, "Why can't I lose the shame?" Und wir sagen, wieso kann man nicht mit der Scham nicht Why loswerden? can't I get rid of the fear? Wieso kann ich nicht Angst Why am loswerden? I still addicted? Wieso habe ich immer noch Sucht? Because you can't outwork a bad diet. Weil du einfach eine schlechte Diät nicht aus dem Weg kannst schaffen, wenn du nicht dran schaffst. Should we do some push ups? Oh, no, thank No, you. no. Okay. I almost did. I almost Go did. ahead. Nope. We're done with that. Okay. I'm not on my notes anymore. My notes have died and gone to heaven. Also Notizen sind irgendwo momentan verschwunden in den Himmel Is gekommen. everybody okay? Geht's euch allen gut? Everybody still glad you came? Are we all right? Okay. Immer noch glücklich, dass ihr da sind? Okay. I'm looking at the clock and I'm looking at my notes. Let's go to point three. Also wir gehen jetzt zu Punkt 3. We have to bow low. Wir müssen ganz tief abneigen. Bow low. Tief abneigen. Luke gives us more details about this story. In Lukas steht ein bisschen mehr im Detail über die Geschichte. Luke's my favorite book in the Bible. Und ich liebe Lukas. He's a medical doctor, Er ist ein Arzt. And he gives all these little funny details. Und er gibt so ganz kleine Details, so And lustige one of the Details. details that he shares about this story Das eine, was er da erzählt für die Geschichte, ist is in Luke 8. in Lukas 8, It says that she got down on her hands and knees steht, dass sie auf die Hände und Füße gegangen ist and she crawled through the crowd. Und sie ist durch die Menschenmenge She said, durchgekreucht. "If I could even just touch the hem of his garment." Und sie hat einfach gesagt, wenn ich einfach könnte den Saum von seinem Gewand haben. I don't know if you remember reading this. Ich weiß nicht, ob du da weißt, dass wir das gelesen haben. Everyone is pressing him. Alle sind bei ihm am Drucken. You remember what Jesus asked? Und weißt du noch, was Jesus gefragt hat? "Who touched my garment?" Wer hat mein Gewand angelangt? He didn't say, "Who touched me?" Er hat nicht gesagt, wer hat mich He said, "Who berührt, touched my garment?" sondern mein Gewand. Everyone's here, Alle sind da, but he felt virtue leave there. Aber er hat gespürt, wie etwas da rausgekommen ist. Here's what I want you to catch. Und ich möchte, dass du jetzt das verstehst. Most of those people Die meisten Leute dort just wanted to see the celebrity named Jesus of Nazareth. haben einfach den bekannten Mann Jesus von Nazareth wollen sehen. They wanted to say, Oh, I touched Jesus." Sie haben wollen sagen, ah, ich habe Jesus angelangt. Like touching a celebrity and saying, "I'm never going to wash my hand again." So wie wenn du jemanden bekannt siehst und sagst, ich will meine Hände jetzt nie If mehr it was waschen. 2023, they would have been taking selfies. "Yo, Jesus!" Und 2023 werden sie dort mit Follow me Selfies. @JabinChavez. I'm following you. Follow me back. Follow for Folge, follow. folge, folge mich, folge dich, also musst du mich jetzt auch folgen. It wasn't faith, Es war nicht Glauben gewesen. It was hype. Es ist einfach so ein Hype But gewesen. One woman Aber eine Frau touched him with faith. Hat ihn mit Glauben See, angelangt. Everyone was up here with Jesus. Alle anderen sind da oben gewesen bei Jesus. But you don't receive from here Aber du kannst von da nicht empfangen. Because the anointing of God, Denn Gottes Salbung, the power of God, die Kraft von Gott, doesn't flow up. Fließt nicht aufwärts. God's power never flows up to pride. Gottes Kraft fließt nie aufwärts zu Stolz, The anointing of God always flows down. Aber es fließt immer abwärts. So while everyone was trying to be here with Jesus, Also wo alle da oben haben wollen sie mit Jesus. I'm talking about how to receive from God. Und es geht wirklich darum, wie man von Gott empfangen kann. One woman bows low. Hat es eine Frau, die richtig abgeneigt war. And when I'm on my knees, Und wenn ich auf meine Knie bin, I'm the safest I could ever be. Dann bin ich am sichersten Ort, wo ich je sein kann. I cannot fall Ich kann nicht fallen, if I'm already on my knees. wenn ich schon auf meine Knie bin. I can't be tempted Ich kann nicht versucht werden by all that is around me von all den Sachen, die um mich herum sind, if I'm already on my face. Wenn ich schon mein Gesicht am Boden habe. You can't push me over Du kannst mich nicht schüpfen, if I'm already down here. Wenn ich schon da unten bin. I'm more balanced Ich bin ausgeglichener and I'm safest und ich bin am sichersten, on my face. Wenn ich mein Gesicht am Boden Oh, but habe. that's not how we live in the Aber West. so leben wir doch nicht It's not im how we live Westen. in America. So leben wir nicht in den We USA. up here. Wir sind da oben. We like celebrity Jesus. Wir lieben unseren We like bekannten celebrity Jesus. preachers. Die Prediger, die We bekannt like big sind. Followers Die, die man gut folgen können. And blue check marks. Und die blaue Haken, die es immer gibt. But the higher I get, Aber je höher ich komme, the more in danger I become desto mehr Gefahr habe ich. Because I have no balance up here. Denn da oben habe ich kein Gleichgewicht mehr. And that's what's happening in the body of Christ right now. Und das passiert im Christus Leib So many momentan. People aren't balanced, So viele Leute sind nicht im Gleichgewicht. Grounded, Sorry. grounded, Sind nicht fundiert, because they're too prideful. Weil sie zu stolz sind. This is why I love your pastors. Darum liebe ich euch Pastoren. Balance, Sie sind ausgeglichen. Calm, So richtig humility. alles hineingeheit, alles ruhig. I want to be around that. Ich möchte um das herum sein. I need to stay around that. Ich muss um das herum bleiben. I gotta be around people on their face. Ich muss um Leute herum sein, die das Not Gesicht am false Boden humility. haben. Nicht ein falscher Demut, A true awe of God. Eine richtige Ehrfurcht vor Gott. A couple of months ago, Vor ein paar Monaten I was putting away all our Christmas decorations habe ich meine Weihnachtsdeko versorgen back in January. im Januar. And we have this kind of rack system in our garage. Und wir haben so ein Regal in unserer Garage. So I packed up all the Christmas decorations while my wife was out. Also tue ich alle meine Weihnachtsdekorationen dort rauf, wo meine Frau weg And war. I was feeling myself. Und ich habe mich so richtig gespürt. I was like husband of the year right here, Ich bin so Ehemann vom Jahr gewesen. Doing all this for my wife. Ich mache das alles für meine Frau. I didn't ask any staff to come help. Ich habe niemanden aus dem Staff gebeten, I zu mir didn't call the helfen. interns. Ich habe die Interns nicht I gefragt. did it myself. Ich habe es selber gemacht. I thought, "Pff, Joel Osteen wouldn't do this. Und ich dachte, Joel Osteen würde das nicht machen. Steven Furtick wouldn't do this. Steven Furtick auch nicht. Mike Todd wouldn't do this. Mike Todd auch nicht. Leo wouldn't do this. Leo Here I würde das am. auch nicht machen, höchstwahrscheinlich. What a man of God. Was für ein Mann Gottes bin ich doch. My wife's so blessed. Meine Frau ist so gesegnet. And I'm too high. Und ich bin ein bisschen zu hoch geworden. And I was one, two, three, four steps up, Und ich bin eins, zwei, drei, vier Schritte oben gewesen. Putting the decorations away. Und ich habe die Dekorationen oben da. And when I went to step down, I missed the step. Und als ich wollte runtersteigen, habe ich einen Tritt And the next verpasst. thing I know, Und das Nächste, was ich weiss, ist, I'm on the ground. Ich bin am Boden unten And everything hurt. Und alles hat weh da. So I kind of wiggle my fingers, Also habe ich meine Finger bewegt, I wiggle my toes, I Zehen kind of bewegt feel around. Okay, I'm not dead. Und ein bisschen rumgefühlt, nein, ich bin I nicht don't tot. think I'm dead. Ich glaube, ich bin nicht tot. I hope this isn't heaven or hell. This is like, I don't know. Ich hoffe, das ist nicht Himmel und auch nicht Hölle. I got too high up here. Ich bin zu hoch geworden da. Because the higher I allow myself to go, Denn je höher, dass ich zulasse, dass ich gehe, the more in danger I become. Desto mehr Gefahr komme ich hinein. But if I'll stay low, Aber wenn ich ganz tief unten bleibe, then God gets to elevate me and I don't have to elevate myself. Dann kann Gott mich erhöhen und ich muss mich nicht selber erhöhen. And here's the promise of Scripture: Und da ist jetzt eine Verheißung in der Bibel. Humble yourself Wenn du dich demütigen under the tust, mighty hand of God, unter der kräftigen Hand von Gott, and He will lift you up. Wird er dich erheben. So if I stay on my knees, Also wenn ich auf meine Knie bleibe, He picks me up. Dann erhebt er mich. And ain't nobody taking him from his hand. Und niemand kann mich von seiner Hand wegnehmen. But if I exalt myself, Aber wenn ich mich selber erhebe, I'm one misstep away dann bin ich einen Schritt davon weg, from destruction. von Zerfall. I gotta stay low. Ich muss unten bleiben. That's how we receive from God. Und so können wir von Gott empfangen. The anointing Die Salbung is below, ist weiter unten. And I gotta get low enough to receive it. Und ich muss tief runtergehen, damit ich es empfangen kann. John chapter 13, Johannes Kapitel 13, the scripture says this: da steht, Jesus knew Jesus hat gewusst, that the Father had given him all authority. Dass der Vater ihm alle Autorität geschenkt hat. He was the most powerful man in the room. Er ist der kraftvollste Mann im ganzen Raum gewesen. What do you do when you know you're the most powerful person in the room? Was machst du, wenn du weißt, dass du die mächtigste Person bist im ganzen Raum? The Bible said he bowed down Und die Bibel sagt, dass er tiefer and he began to gegangen ist. Wash the feet of the disciples. Und er hat die Füße von seinen Jüngern gewaschen. He could have demanded, "Wash my feet," Er hätte ihnen können sagen, ihr müsst meine Füße waschen. But he decided to wash feet. Aber er hat sich entschieden, die Füße von ihnen zu waschen. We get over to Philippians chapter 2, Und im Philipper Kapitel 2, and the scripture says, und da steht, God exalted him Gott hat ihn erhoben. And God gave him a name. Und Gott hat ihm einen Namen gegeben. I would much rather Ich würde viel lieber be God made von Gott geschaffen werden, than self made. Als mich selber I'm gonna let schaffen. God give me a name. Ich will, dass Gott mir einen I'm Namen gonna let gibt. God elevate me, Ich will Gott das machen but lassen. I'm gonna stay low. Aber ich bleibe ganz tief unten. She touches the hem of his garment, she touches the very end. Tut den Saum von And, he, seinem and Jesus said, Mantel "Who heben. touched my robe?" Und Jesus sagt, wer hat meinen Mantel Everyone's gehalten? trying to be up here, Alle wollen da oben but my sein. anointing doesn't flow out of my shoulder, Und alle wollen einfach da am Schulter sein. Doesn't flow out of my back, Und da hinten. Flows down. Und seine Kraft kommt nicht von da hinten, sondern von da Who did unten. that? Wer hat das gemacht? And then he turns to her. Und dann dreht er sich zu ihr. See, she's a picture of the church. Und das ist das Bild von der Kirche. She's a picture of Israel. Sie ist ein Bild von Israel. She's a picture of the law. Sie ist das Bild von der, The law, the law of of Gesetz. Moses. And we're chasing God, Und wir rennen nach Gott, but we can only see his back. Aber wir können nur den Rücken sehen. Because God told Moses, Weil Gott hat Mose gesagt, "I'm only going to let you see my back. Ich lasse nur zu, dass du meinen Rücken Because if you siehst. saw my face, you'd die." Weil wenn du mein Gesicht würdest sehen, dann würdest du sterben. But now we enter into the new covenant. Aber jetzt kommen wir ins neue Bündnis. And he turns around Und er dreht sich um, face to face. Angesicht zu Angesicht. Daughter, Tochter. not servant, Nicht Dienerin, not slave, nicht Sklavin, daughter. Tochter. Your faith, Dein Glaube. Not the clothes. Nicht deine Kleider. The clothes didn't heal her. Die Kleider haben sie nicht geheilt. Jesus healed her. Er ist der Heiler. The robe didn't heal her. Gewand hat sie Her nicht geheilt. faith healed her. Aber ihr Glaube hat sie geheilt. It wasn't about the clothes. Es ist nicht um Kleider It was about gegangen. her position. Es ist um ihre Position And if gewesen. we'll bow low Wenn wir tief and if we'll runtergehen stay on the ground, und wenn wir unten auf dem Boden bleiben, the blessing of God will always find us. Wird Gottes Segen uns immer finden. Because the oil The oil of God Weil das Öl von Gott is always going down. Geht immer abwärts. And I believe Und ich glaube, that the words that he spoke over her dass die Worte, die er über sie gesprochen were hat, even more healing sind heilbarer gewesen than the physical healing. als das Physische. That's how you receive from God. Du kannst wirklich von Gott empfangen. So I want us to reach out to heaven. Also ich möchte, dass wir jetzt rausstrecken zu ihm. But as you reach out to heaven, Aber wenn du jetzt zum Himmel aufstreckst, he's already reaching out to you. ist er schon dort und er streckt zu dir ab. When the prodigal son went home, Wo der verlorene Sohn heimgegangen ist, the father was already waiting. ist der Vater schon am Warten gewesen. Can you imagine right now? Kannst du dir jetzt vorstellen? We're going to seek God. Wir werden Gott sehen. We're going to reach out to God. Wir werden nach ihm suchen und We're ihn gonna worship verlangen. God. Und wir werden Gott worshipen. But he's already waiting. Aber er wartet schon. He's already beat you to it. Er ist schon dort, um dich zu treffen. He's already started the Er hat process. den Prozess schon gestartet. So can we stand up on our feet? Können wir aufstehen zusammen? Hallelujah. Halleluja. Every hand up. Come on. Die Hände aufheben. Come on, reach out to heaven. Heben auf zum Himmel. I still believe, I still believe you are the God of miracles. Oh, Great is your power, great is your name. you are. You are the God of miracles. I still believe, I still believe you are the God of miracles. Great is your power, great is your love. You are the God of miracles. I still believe, I still believe you are the God of miracles. Great is your power, great is your name. You are the God of miracles. I still believe, I still believe you are the God of miracles. Great is your power, great is your name. You are the God of miracles. Thank you, Lord. Danke, Herr. Now, if you would, I just want you to lift your hands Ich möchte jetzt einfach, dass ihr eure Hände aufhebt and hear what I'm about to say. und hört zu dem, was ich jetzt sagen will. Let the Lord minister to you. Lass den Herr dich jetzt momentan dienen. See, you've ministered to the Lord. Du hast jetzt den Herr gelobt vorher. You've come to church. Du bist in die Kirche gekommen. You've brought your family. Du hast deine Familie gebracht. You worshiped. Du hast geworshipped. You've heard the word. Du hast das Wort gehört. You gave. Du hast gegeben. You honored God. Du hast Gott geehrt. Beautiful. Wunderschön. But now let Him minister to you. Aber lass ihn jetzt zu, dass er dich momentan ein bisschen dient This und can zu be dir hard for spricht. us. Das kann auch schwierig sein für uns. When Jesus washed Peter's feet, Wo Jesus die Füße von Petrus gewaschen hat, Peter said, "Lord, you can't do this." hat Petrus gesagt: "Herr, das kannst du nicht machen." But Jesus said, If you won't let me do this, Aber Jesus hat gesagt, wenn du nicht zulässt, dass ich if das you won't mache, let me minister to you, wenn du nicht zulässt, dass ich jetzt dir diene, you'll have no part in me." dann hast du keinen Teil in mir. Receive from the Lord. Empfang jetzt von Gott. New mercy, Neue Gnade, fresh grace, frische Gnade, fresh fire, frisches Feuer, a fresh wind of the Holy Spirit, frischer Wind vom Heiligen Geist, healing, Heilig, freedom, Freiheit, whatever you need. was auch immer du brauchst. Don't earn it, Du kannst es nicht verdienen Don't try. Und versuch es nicht, Receive. Aber empfangen. Receive. Empfangen. Begin to say that to the Lord. I receive. Fang an, das Gott zu sagen: Gott, ich empfange I jetzt. Receive. Ich empfange. I receive. I receive. Ich empfange. I receive. Ich empfange. Just take 30 seconds and talk to the Lord. Nimm einfach Zeit und sag das immer wieder: Ich empfange. Oh, We believe, we believe. We believe in the love of our Father. Oh, we believe. We believe. We believe. Oh, we believe. We believe. We believe. Oh, we believe. We believe in the love of our Father. We believe. We believe in the love of our Father. We believe. We believe. We believe. Oh. We believe. Come on, sing it again. Let your faith rise right now. Lass dein Glauben einfach nicht hochgehen. Faith in God. Glaube an Gott. Faith in God. Glaube an Gott. One more time. We believe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Danke, Gott. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Danke. Let's give the Lord praise. Come on, let's clap Tun wir our einfach Gott hands and jetzt worshipen und einfach unsere Hände zusammenklatschen. Come on, shout with a voice of triumph. Come on, He's worthy. Dass wir rausschreien können. I want to ask you tonight, Ich möchte von euch jetzt bitten, do you know Jesus? weißt, kennst du Jesus? Do you know Him Kennst du ihn or do you just know about Him? Oder weißt du etwas über ihn? Have you placed your faith in Jesus? Hast du deinen Glauben in Jesus gesetzt? Have you asked Jesus to be Lord of your life? Hast du Jesus schon gefragt, Herr von deinem Leben zu werden? For some of you, you've never done that. Für einige von euch vielleicht haben sie das noch nie gemacht. And tonight's your night. Und heute ist der Tag zum Machen. Others of you, you did that in a other time of your life, Andere haben es vielleicht schon mal gemacht in einer anderen Zeit im Leben. But you've walked away from God. Aber du bist weggelaufen von Gott. And you need to come home. Und du musst wieder heimkommen. You need to come back to God. Du musst zurück zu Gott kommen. So I'm going to lead you in a prayer Ich möchte euch in ein Gebet leiten, to give your life to Jesus dass du dein Leben Jesus kannst geben and to believe. Und dass du glauben kannst. For God so loved the world Denn Gott hat die Welt so sehr that he geliebt, gave his only Son, dass er seinen eigenen Sohn gegeben hat. that whoever would believe in him, Dass jeder, der ihm glaubt, just believe. Einfach glauben. Close your eyes. Macht die Augen zu Pray with me. Und betet mit You're going to mir. repeat after me. Und ihr werdet mit mir nachfolgen. Jesus, Jesus, I believe in you. Ich glaube in dir. I believe you died for me. Ich glaube, dass du für mich gestorben bist. I believe you rose again. Ich glaube, dass du wieder auferstanden bist. Forgive me of my sin Vergib mir meine Sünden. for the things I've done. Vergib all die Sachen, die ich gemacht habe. Make me brand new. Mach mich ganz neu. Jesus, be my Lord. Jesus, bist mein Herr. Jesus, be my Savior. Jesus, bist mein Retter. Thank you, Lord. Now just keep your eyes closed. Halt deine Augen zu. And I just need a little bit of light in the room Ich brauche because I einfach want to ein see bisschen people. Licht da, weil ich die Leute da sehen will. If you just prayed that prayer Wenn du das Gebet jetzt gerade gebetet to give hast, your life to Christ dass du dein Leben willst Jesus geben or to rededicate your life to und das Christ, Leben neu Jesus hast wollen geben. I'm going to keep you right in your seat. Ich möchte, dass du jetzt gerade dort bleibst, You're wo du not bist. gonna move. Du musst dich nicht bewegen. But if that was you, Aber wenn du das gewesen bist I'm giving my life to Jesus und du sagst, ich gebe mein Leben or I'm Jesus rededicating my life to Jesus. Oder ich gebe mein Leben erneut Jesus. No one's looking, Niemand ist am Schauen, no one's moving, niemand ist sich am Bewegen. But that was your prayer. Aber das ist dein Gebet. That was your moment. Das ist dein Moment. I just gave my life to Jesus Ich kann mein Leben jetzt gerade Jesus or I gave geben. my life back to Jesus. Oder ich kann mein Leben wieder Jesus geben. I'm going to count to three. Ich zähle bis auf drei. And on the count of three, Und beim drei I'm going to ask you to wave your hand at me. werde ich dich bitten, dass du mir einfach die I'm Hand not going to winkst. embarrass you. Ich will dich nicht But right where you're bloßstellen, aber genau wo du You're stehst, going to publicly declare wirst du öffentlich deklarieren, that you've given your life to Jesus. dass du dein Leben Jesus gegeben hast. You know who you are. Du weißt genau, wer du bist. This is between you and God. Das ist zwischen dich und Gott. And I'm just going to be the witness of this moment. Und ich bin einfach Zeuge von dem Moment. Today I gave my life to Jesus Heute habe ich Jesus mein Leben gegeben. or rededicated my life Oder to mein Jesus. Leben erneut Jesus gegeben. Let me see those people. One, two, three. Eins, zwei, drei. Wow. Wow. Thank you, Lord. Please keep your hand up Behalt deine Hand wirklich da oben as I pray for you. und ich will für dich beten. Jesus, you see every hand, Jesus, du siehst jede Hand. you see every heart. Du siehst jedes Herz. I pray that you meet with every person Ich bete, dass du jede Person begegnest. and seal this moment. Und dass du das Moment wirklich einfach tust zumachen. I cancel the plan of the devil Ich tue den Plan vom Teufel einfach wegschicken and I declare und ich deklariere, that every person in this room dass jede Person in diesem Raum will walk in their calling, wird in ihre Berufung können will laufen, follow Jesus wird Jesus folgen, all the days of their life, alle Tage von ihrem and Leben. will fulfill their destiny. Und sie werden ihr Ziel erreichen. Holy Spirit, meet them right now. Heiliger Geist, triff sie jetzt gerade Pour und out your love begegne into their sie. heart. Tu deine Liebe über sie in ihrem Let Herzen them know they're a hineinfliessen. child of God. Lass sie wirklich spüren, dass sie ein Kind In the Gottes name of sind. Jesus Christ. Im Namen Jesu Christus. Now, hands raised one more time. Jetzt Hände noch mal einmal auf. We believe, Wir glauben. We believe. Every voice lifted. Alle Stimmen sollten singen. We believe. We believe, we believe, we believe in the love of our Father. We believe, we believe, we believe in the love of our Father. es, so Momente zu haben, auch in einer Message, wo ich wie merke, okay, jetzt hat der Heilige Geist etwas ganz direkt zu mir gesagt. Eine Erkenntnis oder etwas, wo er auch merkt, okay, da leitet bei mir der Finger drauf. Vielleicht ist es sogar ein bisschen herausfordernd und gleich weiss ich, Gott in seiner Güte, in seiner Gnade, in seiner Liebe eifert um mein Leben. Und ich glaube, du hast auch so einen Moment gehabt jetzt und nimm die mit. Das sind für mich so die Schätze, die ich in meinen Alltag nachher transferieren und mich damit beschäftigen. Mein Denken soll prägt sein von genau so Erkenntnissen, die Gott mir schenkt. Schreib das vielleicht nochmal auf oder bet nochmal drüber und vor allem vergiss es nicht, was Gott dir gesagt hat. Jetzt möchte ich dir noch einen Geheimtipp geben. Wir machen am Ende von dem Jahr machen wir eine Young Adults und Youth Conference da bei uns in The Hall. Und ich lade dich ein, bis dort mit dabei und rutsch mit uns und vor allem mit Jesus zusammen in das neue Jahr. Es wird so eine kraftvolle, lebensverändernde Zeit sein. Melde dich an.